Agi ang nono kok rwmani, nwng baino thwiyasak hamjak thanai hinwi. Hai phano ang nono hamjak manglak kha. Nwng tinini simi ang bai chali thangsidi do. Ang hamjago hin samani anino chaliya. Sorry. Tamo hwma kok jano? Agi ba nwng bai sa bwlasa, nwng se ani langma, nwng se ani bebak hwnwi. Tabuk khe o kok samarok biyang kwmai thangkha. Tabuk khe o kok samarok biyang kwmai thangkha. Hai phano o hamjakmao kwbangma jwngjal phaikha. Ama babuni kok ang ma narwk sinai. O je swmai rwmani abono imang hamya hai khe thangsidi. Nwng ano uansugwi hamjagwi ta tongsidi. Nini lama nwng wngwi thangsidi. Tabuk khe sawi tongo ano, ang bai chalwi thangni hinwi. Ehe, ang nwng bai chalwi thang manglak. Ang nono se hamjago, ang nono se chajago. Nwng ano jeswk phano hamjakya hwnwi sawi tongdi, ang le nono se hamjagwi tongnai.